Yo, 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 yo. Wah gwaan, mi people. Welcome back to the channels, Rodney's Kitchen and Lifestyle. Now, yuh know, mi look fi di positive side a everything. Yes, mi nuh like di negative part. So, di positive part is weh mi like fi look for and fi show unu. Yes, that's what yuh go get pon my channel. Di negative, no, yuh nah go get di negative. So today, mi have one positive, positive three the hard way. Yuh weh mi seh? Three the hard way. So, my people, mi come upon a video weh it nice, it sweet, it authentic, it full a vibes. So inna dis video yah is Sunrise Boss get a business. Yuh know, him get a tour, 'cause Sunrise Boss have a YouTube channel too. If unu nuh subscribe to Sunrise Boss, go over deh. Check him out. Da youth deh, memba mi tell yuh, da youth deh sweet, da youth deh nice, da youth deh authentic, da youth deh full a vibes. Check out Sunrise Boss. So Sunrise Boss get a client, get some client from overseas. It happen that di client weh him get from overseas, him Sunrise Boss a tek dem to another YouTuber. Mi nah go seh nothing more, mi just a go show unu wah a gwaan, and unu see wah a gwaan. Nuh seh a word. Peace out. Watch di video. Border between Saint Mary. Wow, that's a big, we did good. We did good time. It's 11:37. Yep. Even if she nuh finish cook yet, we can walk. Portland. She said, "Welcome to Portland." Welcome to sign over there. Oh, see down there. See a sign there. No, but this, yeah, this is the one that I'm gonna take picture. Pictures and stuff at the border. If anything. Portland. Yeah. Oh. Stop right. Yeah, just stop weh di road level and come off di road. Reach di sign now, so yuh know seh dem just over there, so I go and tek some picture, yuh know what I mean? Di person, Miss Likkle, yeah, Miss Likkle, dem seh we a go link up with. So she a go send somebody come meet we out a di main here, so yuh see. And then we head round a Miss Likkle yard, we do some cooking. So stay tuned. My beautiful people, did you just hear what Sunrise Boss said? Sunrise Boss said he's taking his clients to Miss Likkle at kitchen, Miss Likkle kitchen. Now that's one sweet combination right there, because yuh have Sunrise Boss, what he do is cooking also, but his client is going to Miss Likkle kitchen inna Portland. So Sunrise Boss a tek dem go a Miss Likkle kitchen inna Portland. Which part di Portland? Watch di video, see wah a gwaan, and just comment, like, and share. Remember to subscribe to Seh a Word. Yeah man, fully active yard man style. Know seh mi and mi guest dem forward up same way. Dem deh here. Miss Likkle a go cook some nice food fi dem, yuh know what I mean? Fully active yard man style. Yeah man, so mi just a go show unu wah a gwaan. Yuh know dem way deh? Yeah man, a real life. Place is nice. Yeah, that's a duck. That's a duck. Yeah man, boss, deh a grate and coconut. Active, active, yuh know. Yeah man. And yuh done know fi find dem out, see wah a gwaan. Instagram, YouTube, see number di same way too. So give dem a call, yuh see it? Yeah, man. Oh, wow. Yeah, mi see. That looks good. The fish. Oh, that looks amazing. Wah gwaan now? Active, yuh know. My God, yeah man. To you. Because when she watching, watching, Fully active, man. She call in the room and we Check out di chef wah gwaan over here, so. Yeah, gwaan, son. Good set to fry some chicken. Yeah man, dat a code. just want to see. People, yuh just see what just happen. Di link up, di biggest, di baddest link up. Not only Sunrise Boss bring him guests dem go a Miss Likkle Hot Kitchen inna Portland, weh di boat land, but guess who come inna di place? Colaz Smith come inna di place. So now yuh have Miss Likkle, Sunrise Boss, Colaz Smith inna di house. Which part? Inna Portland. Which part di boat land? Nuh seh a word. Yuh see it, in Jamaica wi call it duppy soursop. Mi nuh know if a favour di favour duppy or wah mek dem gi it dat name deh. But di right name a Nooni, so check it out. Now run go ketch back Colaz dem yah now. Dem gone through di bush. So mi a go ketch back Colaz dem yah now. Yeah. Gone up through di bush. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, this is the part of the video where mi want and woulda like all a yuh fi siddung, watch and realize what is going to happen when, just watch wah a gwaan. Just watch di video, look pon di video, read yuh brain and tell yuh brain what exactly go happen. Because inna it, just watch it. Nice white goat. Yo, talking about view. Wow. Peeps, di view yah active. Look at di view yah. Weh wi a come from a Port Maria, way round so. Way, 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 way round so. Yeah, man. I'm really glad you restored it. A so wi a gwaan. Deh I can check out Colaz, yuh see it? Yeah, man. Fully active, man. Yeah. Boss fireside, nothing nah cook today, yuh know, 'cause yuh done know seh di boss nuh even did know seh wi a forward. A just mi guest dem mi have weh a link him up. Yuh see, Pre? So yeah, man. Nothing nah cook today. Lime tree active. Yuh know what I mean? View. Everything active. Yeah, man. See it all di while pon di TV. Now wi deh yah. Inna real life, pretty and nice. Yeah. Ting active, man. Yeah, so wi just deh up, oh, stand up and a gwaan easy back, yuh done know. Mi stop dis video right yah so, just fi talk about dis. So di road fi go up pon di hill, deh deh, there's a road to walk go up on di hill. Also fi walk down di hill. However, dem people, dem nuh want dat. Dem want fi walk just like how everybody woulda walk go up on di hill inna di bush. Yo, people, I see dis place just as a, it go be so nice when dis Airbnb start, because dis is di first tour of di house pon di hill, di pink house pon di hill. Yo. So people, what mi a seh is, a pure love. A pure love shoulda nuh gwaan bout dis ting, dis house, di vibes, it's like a movie, yuh know, yuh a watch a movie, lifestyle movie, yuh know, so keep watching. And then di view active, so wi a walk round pon di hillside yah now. Go down. So yuh know yuh gotta watch yuh step carefully. One slide and wi gone. Man, yo, view active, man. Place active. Yeah. Yes, credit card. Fully active. Dem seh dem a beat it yard man style, 'cause we have the right pass weh we could walk. People, guess what happen? Yuh see what happen? Kanta, Sax come inna di house. Di two visitors dem, three a dem, di three visitors dem a enjoy all a di moment because dem get fi meet Miss Likkle, dem get fi meet Colors, dem get fi meet Sax, dem get fi meet Kanta. Mi and mi a tell yuh, dem customers deh have a nice day, and mi a tell yuh di food look good. When mi a watch di video, di food mek mi hungry. Yeah man, Miss Likkle, mi go come see some a dem food deh, 'cause dem food deh look good. Yeah, so what more can we say? We can't, there's nothing more we can say about this thing. All we have to do, just pray for dem, pray for everybody, live good, and do your best. And say a word. Just a few more steps. And if dem see all we run past all dem a place, and dem hold all dem head, yuh know. Dem look and see all seven a we just a run a come. So dem nah go drop. No. Nah drop, peeps. I got you, I got you. See? We good. No bad. We almost here. Yeah, peeps. We finally made it. Yeah, man. Great Sax. Yeah, man, Great Sax house. A real life. Yeah, help mommy. Yeah, man. What going on? Yeah, yuh have to step down now. Right foot down. There you go. What an experience. Active, man. Yeah, peeps, can't stop talk bout view active. Whole heap of sweet potato. Sweet potato pudding. Yes, fully active, peeps. We outside. Let me borrow some water. Banana. I'm a problem. Oh, ackee tree load. Wow. Yes, they have it right there. Stay there, look. Ackee tree. Yeah. Whole heap a ackee. We climb up the climb it now. Climber, the climber. Yeah, peeps, ackee tree ram up. I got this part. Whole heap a ackee. Portland fruitful like Saint Mary, yuh know. I don't know which one a dem more fruitful. Mi nah tek no cussing from nobody, but mi a seh two a dem fruitful. Yeah, man, di two parish dem, dem full a fruits. Yeah, man, but to mi, Saint Mary and Portland, yeah, man, have some nice fruits. Oh, boss in cooking area. Yuh know what I mean? River run right round a back round a so. Yeah, man, water. Water run too. So, mi people, dem finish di tour. Dem get a tour a di hills, dem get a tour a di house, dem get a tour a which part Colors dem used to cook a whole heap a time down a Sax yard deh, down pon di bottom. Niceness. Now a food time. Bwoy, mi a tell yuh seh dem food a look good. Go and look pon it. And remember, everybody, yuh can check out Miss Likkle Kitchen. Yuh can check out Sunrise Boss, 'cause Sunrise Boss have an adventure too. Eat some food wid dem, go pon di river wid dem, spend some time wid dem inna Jamaica, yuh know. Get a feel of di adventure inna Jamaica. Anyway, mi people, yuh know what fi do. Like, share, comment, nuh seh a word. And if yuh have nothing good fi seh, nuh seh a word. Keep it real. tree a full a root. Boss, boss a ride a forward in. Yeah, man. Boss a ride a forward in. Mr. Socks in the building. Yeah, man, Socks just reach pon him bike, yuh see it? Fully active, man. So yeah, the great Socks that, yuh know? Socks over deh so and the great Colors, yeah, so. Yeah, man, a real life. Deh pon fi dem ground today, yuh know what I mean? Yeah, man. Guess dem know over deh so same way. Yeah, man, picture time. Right deh forward in. Yuh can't talk the boat. Bikers dem active. Yeah, man. What? Yeah. I can't believe you did that. Yeah, deh pon way and now a walk go back up a mi little general around here, so. Yeah, man, there are people, yeah? Yeah, man, fully active, man. Colors a go and walk a show guests dem some plants and a tell dem what dem good for, and yuh know dem way deh. Yeah, man. A lot of things get So chicken dem ready, yuh know. Chicken dem pretty like money. Yeah, just yeah, man, it pretty like a $5,000 bill. Yeah, man. My mother can't take too much. Guava, yes, star fruit and ginger. Taste like guava. Guava, a nuh guava, melon. Oh, melon, sorry. Yeah, watermelon, watermelon, star fruit and ginger. You could produce it here and sell it. It's like half a dumpling, but it's a whole one. 'Cause this chicken tastes better than Kentucky Fried Chicken. I'm telling you the truth, it tastes good. Yeah. That's the one, you know. Woman, come on. This lady tell mi, seh, I met this lady, she moved to Georgia. She sell a lot of jamon in Westmoreland. Oh, the only jamon I know, I know one jamon in another place. Yeah, but she was a teacher. Season to the bone. Very bright. And chicken back. Right. And this is My God provide it. Oh, look how it's set up like a restaurant. Thanks, you can sit in there. Yeah, man, everything active. Little bit of rice and peas. Yeah, man. Wappy dem seh di kill fill up, yuh know. Well, yuh nah kill Sunrise, no, Wappy nah kill mi. Yuh see, we say the same thing. Yeah, man. Look at the place, it fully active, man. And Uncle wife said that. Yeah, man, I feel we saying in Jamaica. Yeah, we all say the same thing. Man, your chicken pretty, rice well active. So, mommy one coming now. There you go. Thank you very much. Oh my gosh. Oh my gosh. This restaurant, Miss Little's restaurant. Yes. Fully active. Yes. This, what a vegetable look nice. Yeah, man. I tell you, Jamaicans is something else. Yeah, man, chicken. Chicken. Pretty. Mi nah carry some a go home because mi can't finish it. Yeah, man, look at the fish. Eh? Mi seh some of this going home. Mi can't. I don't eat. Yes, I was just saying it. I'm waiting till you come over. Think yuh have to push it down. Push on the top of it. Yeah. Also. Yes, dear. Or down, yeah, down or up or. Vegetable. Everything looks so Miss Little's favorite restaurant. Yeah. Yeah, man. See it deh, peeps, big, we a go dig inna it now. Time yuh up there, yuh just die out, feel like cooking. Active. Yeah, man, anytime yuh ready, man. I see him now, but mi see mi number change. So I go take your number. Yeah, I give one different number too, 'cause that number deh, YouTube number deh. That's why I change up too. I tell you. Oh, well, To all of my subscribers, guys, thank you very much to watch that video. That video was very nice to make. That video was, while mi a make the video, mi just a laugh, a smile, and just like to see weh a gwaan. Sunrise, Miss Little, and Colors. And I think J-Bud did it too. You know, I think J-Bud feature one little time in a video. But, you know, so go over pon Sunrise. Watch, you can watch the whole video, and you can also go over pon Miss Little channel and watch that whole video too from Miss Little side. So you can see it from Miss Little side and you see it from Sunrise side. So support, go over there, go over dem channel, support dem channel. Go over Colors too, support Colors, and if you don't know, come over here, so support me, like, share, and comment, because goodness, gratitude a what we a look for, and support, because remember, guys, without you guys out there, yeah, you, mi nuh know unu name right now, offhand, but without all of you subscribers, all followers, all who a comment, like and share, there wouldn't be no Rodney's Kitchen and Lifestyle. There wouldn't be no YouTubers. So respect unu self, nuff love, thank you very much, and peace. Remember, if yuh nuh have nothing good fi seh, don't say it. Just keep it to yourself and mek it work out safely. So peace and love, and have a beautiful and a wonderful day. I'm out. Peace.